Ya, nɛy da̱ŋ rɛw ti ci ben dämi liŋ yɛn jɔwdä. Dämi liŋ yɛn jɔwdä. Ya, mi liŋ yɛn jɔwdä dee yɛn a lar dee yɛn gɔ̱r piny gɔ̱r. Mi tam liŋ jɔwdä. Ya, dee kulɛ tok. Tam liŋ jɔwdä a wä rɛc. Ti ram liŋ jɔwdä dee typing gɔaa, dee gɔaa mat. Dee kɔn wä mi share kɔn video. Ya. Mi ti ram liŋ jɔwdä yɛn di bä rɛc tɔnɛ. Dee yɛn gɔaa piny gɔaa thil mi jɛn nɛn. Mi ti ram liŋ jɔwdä. Okay, Nhial Chol, thank you. Ti lɔcdä tɛth gɔaa. Yɛn ɛ di kɔŋ ɛn wä kɔn gua̱diɛ wä jɛ liŋ kɔrɔ dan. Brother Nhial lar wä nɛnɛ liŋa. Mɛ nhiam dee te lɔcdä dee lar kɔn diaal. Kɔn ɛ diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä dee te lɔcdä bä dee lar nɛy diaal tin la dor Nuɔ̱ɔ̱ri. Dee te lɔcdä dee lar community Nuɔ̱ɔ̱ri min di̱i̱t in te kä Gambɛl. Kä dee te lɔcdä bä dee lar community Nuɔ̱ɔ̱ri min di̱i̱t in te kä Northern World guamɛnɛ. Ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä USA. Ti wi̱ni ɛn gua̱th ti thi̱n ɛn kä cak ji̱n Nuäär. Ɔnɔ kɔn ɛn di nɛ mɛ di yɛ liŋ a gua̱a̱ kä dɔ̱ŋ di caru di yɛ thok thi̱n. Of course cɛn ɛn guic ɛ ɣän ɛn ba nhɔk ni ni ŋuan. Duŋ nɔ ca nhɔk bä bɛ raar kɛ jɛ. Yeah, so, lan a go̱o̱r ɣän ɛn mi ti mi cieŋ ŋɔŋ ba dhil kamera bɛ jiɛn lɔcdä bi ben ni mi dɔ̱ŋ. Mi nhiam pan cɛ ɣän ɛn go̱o̱r a bi bä ruac kɛ kui̱. Kä min cä ben in kä USA kɔ ta̱a̱ kɛ päth dhar wänä ŋä päth ji̱ pay diɔ̱ɔ̱diɛn a ta̱a̱ wi̱c a gua̱a̱ kä America. Tin cä nɛn kɛ tin cä ben jek cikɛ te dee kɛn te lan ka liŋ mëë ta̱a̱ guam dɔ̱ŋ kɛn ta̱a̱ guam. Go̱o̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ bi tekɛ liŋ thi̱n kä bi focus thi̱n bä bi cu ŋa̱c a gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ ɛŋu tuɔɔk guam mɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ la lak ni ji̱ kac ni wän kɛ dɔ̱ŋ la lak ni ji̱ thok bi kulɛ ŋa̱c a gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ ɛŋu lɛ rɔɔdɛ. Min dɔ̱ŋ ruac ɛmɛ ruac mi ca bä ŋal nhɔk ɛ yuɔth kiɛ ŋuɛ̈ni la ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Nhɔk yɛ walɛ lo̱k yɛ yɔn ɛmɔni thil mi naŋ thi̱n a lɔcdɛ kä ruac ɛmɔ. So ca jek ɛ ba lat ɛ walɛ ba dhil lat. Run in ŋuɔ̱ni di bi lo̱k. Kɛn i̱ diaal kɔn tin ci rɔɔd lɛl bi focus ni kɛn käraan. Kiɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r käraan. Nɛy tɔ bi kɛ ruac ɛmɔ bi kɛn ɛ lo̱k. So mi nhiam go̱o̱r ɛ bɔ kä agenda dä mi nhiam ɣöö nɛnɛ, ci la tɛth go̱o̱r cia ben yɛn diaal nɛy di 44 ŋuan kɛ lɔŋ. Di yɛn wä mi ku yɛn share dä ni kɔŋ ɛ jek. So liɛmɛ yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dä yɛn share. Dee a gɔaa. Min nhiam, ɛn cä ben, cä cop kɛ cäŋ a 24 kä pay 5, kä United States of America. Dee lar ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ cä tëk mi ji̱ di̱t bä ca lɛ bä nɛn, kɛ cä ta̱a̱ dɔ̱ŋ tɛk ɛna ca lɛ bä nɛn mi la do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi la ruac mɔ kɛ jɛ mɔni, ɣöö nɛnɛ, kɔn diaal kɔn i̱ diaal i̱ te kä Africa, kɛ ruacdɛ la kɔn kɛnɛ, la kɔn ka lat cikɛ kɛɛl. Te ruac mi la nɛy ti ŋuan ŋa la kuɛn kä nɛy diaal tin te kä Gambɛlɛ, kä nɛy diaal tin te kä Africa bä kɛɛliw a thul ci ma ɣöö nɛnɛ ti te ni kɛn kä Gambɛlɛ kärɔɔdiɛn. La kɛn ama la lar ɣöö nɛnɛ, mi ci ran ɣöö kä America tëëkɛ, tëëkɛ nɛy ti la tuɔmkɛ. Ba wä ba ji̱ tuɔm kɛ wäl, bi ciɛ muɔrä bikɛ pa̱t wec, ba ji̱ tuɔm kɛ wäl, bi nɛy ti la ji̱ thiek ti la mɛnh ku bikɛ pa̱t wec. Ruac ɛmɔni ɛ kɛl mi di̱t la kɔn a lat kɛn i̱ ri ŋuan. Kɔ ji̱ Mɛrkɛ mi ci wä kä Mɛrkɛ ba ji̱ tuɔm kɛ wäl, ba ji̱ jakɔ nɛnɛ. Tin diaal tekɛ ji̱ bikɛ pa̱t wec kɛ tin diaal tekɛ ciɛ muɔrä bikɛ päl. Ɛnɔ mɛn go̱o̱rä kualɛ lar yɛ. Yɛn ni diaal tin tekä Ethiopia, yɛn ni diaal tin tekä Africa. Asul America thilɛ ram tuɔm kɛ thi̱n kɛ wal. La mi la kɔn a car mi ciɛ nɔmɔ dɔŋ ni thok ɛ kac. Thilɛ wec ɛmɛ mi den a tuɔm thi̱n kɛ wal thilɛ yɛn. Wec ɛmɛ min tuɔm na kɛ wal ɛ go̱r dɔlɔrä. Puɔ̱ny dɔlɔr kä ɛ jɛn tuɔm na kɛ wal. La wal mi go̱o̱ri ɛ bɛ ji̱ tuɔm kɛ wal, mi ciɛ go̱o̱r cɛ ji̱ bi tuɔm kɛ wal. That's it. Go̱o̱rä jɛ banɛ liŋ nɔmɔ gua. Topic mɔni go̱o̱rä bɛ wä lɔcdan kä go̱o̱rä nɛnɛ banɛ jɛ liŋ clear kɛ go̱o̱rä jɛ. La kɔn do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ jiɛk kɛ kac kɛnɛ thil thukä kɛ guiɛr kɛ lom. Ji̱n mi ki̱n ŋa̱c ci bi rɔ bi yuɔr thi̱n kiɛ bi lat kä bi na kueth kɛ duɔ̱m dɔ̱ŋ ki̱n ŋa̱c kɛ jɛ nɛnɛ nɔmɔ ciɛ tɔ. So go̱o̱rä jɛ nɛnɛ banɛ jɛ rial lɛ kä agua. Min dɔ̱ŋ a ta̱a̱ cieŋ ɛn agua la community tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c agua mɛnɛ go̱o̱rä bä ruac thi̱n bä yɔk ɛ juak. But go̱o̱rä mɛnɛ bä kɔn thuk kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ ca na tuɔm kɛ jɛ. Wecɛ mɛ thil ram tuɔm kɛ thi̱n. Ya jama, wecɛ mɛ thil ram tuɔm kɛ thi̱n. Just mi go̱o̱ri dollar ba ji̱ tuɔm. Mɛn bi ji̱ tuɔm ɛŋa? Jɛn puɔ̱ny dollar mɛ kuilɛ go̱r. La wecɛ mɛ la yɛn a lar yɛn a tuɔm kɛ jɛn ɛ mɛ nhiam. Mɛ nhiam. Lɛ na kɛ hour i̱ gua kuan a pɛk hour ci kɔn lɛ lat Ethiopia mɛ la ran wä kä muktab dɛ tɛ than bäkɛl. Nyuur ji̱n baŋ thil mi lät cäŋ mi nyɔɔt i̱ yɔl mi kap bi thilɛ jɛ. Bi ben. Bi wä ni duëëlu bi thaal bi bi̱i̱ni ku puɔk bi rɔ moc gi̱i̱n di kɔ bi nura jal nyɔk. Thilɛ mi ci ji̱ cuc. But wi̱c jɛ gua bi ker kɛ run waŋ. Bi wä lät. Bi wä te thaani 8 kiɛ thaani 12. Ti cuŋ kɛ gua mɔni ci nyur. Ti kɛ ti kapi. Bi luny cäŋ la yɛ cuc ci bi ka̱n ni telephone bi na yɔr kä kɛ biɛ rɔ yɛn nak. So bi go̱r ŋu. Bi go̱r gua bi niɛn kɛ jɛ ko̱run bi loc lat ɛ nyɔk. No way ɣöö dee raan la nɛn tini la ci la tuɔm kɛ nɔmɔ ni ciɛ thuɔk. Jɛn gua go̱r rɔ di rɔc thin. Thilɛ thuɔk. Min tuɔm jiɛ go̱r dɔlɔr ɛ wi̱c ɛ gua. Min dɔŋ. Guamɛ lät ti lät kɔn kɛ kä Africa. Ɛ kɛn lät ti lat kɛ gua. La ni ti kɛl kɛl. Dɔŋ kɛ lät kɛ muk tap tɔ. Tɔn duŋ di la 1, 2, 3, 4, 5. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛ kɔn nɛ diaal tin te kä Africa. Lät di ba bä lat guamɛ ni go̱o̱rɛ jɛ ba lat yɛ gua jɛ lat ɛ kɛl. Mi la kɔn a cɔl i̱ kɛn sira kiɛ gurbä sira. A jɛn lat ɛn lat kɛ guamɛnɛ thilɛ kɛ dɛɛk. Dɛɛk diɛn ɣöö di̱t guamɛnɛ lat kɛ kɛ dɔlɔrɛ. Lat kɛ kɛ thaanɛ. Kua ji̱ pay every 2 week kiɛ every 1 week. Ca ji̱ pay kɛ pay. A kɛ la dɛɛk diɛn tɔ̱tɔ̱ thilɛ dɛɛk mi dɔ̱ŋ. No way i̱ diɛ lar nɛnɛ ca na tuɔm. Ɛŋa tuɔm ji̱ kɛ wäl ɔ wi̱ny muɔ̱n mi cieŋ kɛ cieŋdu. Moc ji̱ citizenship bi wec dɔ̱ŋ bɛ ji̱ jakä nɛnɛ bi ji̱n ran wec. Dɛl bä nhɔk nɔ bɛ ben tuɔm ni ji̱ moc ji̱ riɛk. Tuɔm rɔɔdu kä ruadu kɛ go̱r rial mi ci rial ci go̱r ci rɔɔdu bi tuɔm. Kɛ puɔ̱ny dɔlɔr jɛn bi ji̱ tuɔm ɔ kɛ go̱r yɛ. So bi jäny thin ɛlɔ̱ŋ. Bi cawru bɛ tetdä. Bɛ tek ɣöö nɛnɛ a go̱o̱r ni yio̱w ci ben muɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱n mi naan. Bi te ni ji̱n kɛ ɣöö bi yio̱w bikɛ lat. So yɛn i̱ diaal la da̱a̱n wä gɔaa nɛnɛ ram ci ben kä America gɔaa la na päl ruec ca päl yɛ ruec. So guamɛni jiäk ɛ puc. Ciɛ easy. Mi ji̱ ram ci lat nhɔk kä Africa, how di ben kä America gɔaa di lat ben nhɔk. Ɛ car mi jiäk ni kɛ. No way. Guɛcni lat Africa thiaŋ ni jɛn lɔŋ kä lat ɛmɛ. Ba riɛl ni la kap kɛ ŋi̱c kɔn ba riɛl ni la tämin ti la kap kɛ nɛnɛ. Ɛni la kɔn a guɛc lɛt kɛ kɛn kɛ kɛn sira. La ni kɔn thiak kɛ which is lɛt kɛn kɛ dɔŋ ti la lɛt kɛ 3 hours. Dee nyɔ lɛt 3 hours kɛ thiaŋ. So dee lat dee dee piny. Kɔ mi dɔŋ tuɔk lat kɛ thaa 9 kɛ la kɛ run waŋ la thaa 3 kɛ buny. No way ɔ di yɛ lar kɔn nɛ lat lat kɛ guam mi cɛn bi lat min go̱o̱r ɔ kual tiɛm kɔn jɛ nɛ kä ruac ɛmɛ. Ji̱n dämaar ɛmɔ mɛ te kä Africa mɔ lɛ ti kä South Sudan ti kä Gambela ti Winet. Please. Canɛ lɛt. Canɛ lɛt. La yio̱w ti lat kɛ gua̱a̱k kɛn lat kɛ gua̱a̱k mi. Wec mi tëëkɛ lɛt payɛ ben almost ɛn pä diɔk rɔɔdiɛn. Ɛnɔ. A tëëkɛ ŋuɛ̈ni Nuäär ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci rɔɔdiɛn ti ŋuɛ̈ni luaak Kuɔth. Ti la kɛn ɣöö bi kɛn dhɔr ran bi kɛn but bi kɛn thuk within one day. La ŋuɛ̈ni dɔ̱dɔ̱ go̱o̱r rɔ dee kɛ moc kɛ credit di lɔŋ. Ŋuɛ̈ni dɔ̱dɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni Seventh Day Adventist. La ŋuɛ̈ni dɔ̱dɔ̱ go̱o̱r kɛn credit kɛ go̱o̱r kɛ respect. Te ŋuɛ̈ni te kɔŋ bä cik rɔɔdiɛn jiɛc ni kua̱c luaak Kuɔth kuk la te thi̱n nɛ tɔ̱nɛ bä go̱o̱r kɛ respect. Go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ kɔn diaal kɔn i̱ diaal i̱ tlan Nuääri tɔ̱nɛ mi tëë mi la raan yiëcɛ ni ca lɛl ni ŋu a raan ci guic la ram jiɛk. Oh, no way. Nɛy diaal tin kulɛ jiɛɛn a gua̱a̱th te wä kuɛn gua̱a̱th mi kɛ kɛn yio̱w ti la̱t kɛ gua̱a̱th te kap kɛn kɛ. No way bi raan i̱ ka̱ŋ nɛnɛ ci kɛp ni jɛn kiɛ ci lɛt ni company kɛ la̱t i̱ thɛk thɛk. Ɛ kac. Ɛn wut ɛmɛ diɛw jɛ la yɛn anɛn Gambɛl ni jalɛ kɛ mɔtɔr gɔak rɔɔdɛ kɛ ŋu ŋu dɔŋ dee lɛt kä business kä dee kɛ run. Ti thil mi kap bä dɔŋ dee lɛ jak ni kɔŋ kɔ dee kɛ kap. Which is called lat dee puɔlɛ. But now mi ci ben gua dhil kap mi lat kɛ company kɛ li bi dhil lat. No matter what. So gua ta̱thin dee dɔ̱ŋ dee jiök nɛnɛ lat ni business ni duŋ jal bank dɔ̱ŋ yɛn bi ran nɛn kɛ tɛm dɔ̱ŋ cɛ lɔŋ ɛ dɔ̱ŋ ran jal a gɔɔk rɔɔdɛ ɛ kac. No way. Mi go̱o̱ri yio̱w ba i̱ dhil tuɔm bi dhil lɛr lɔŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni ŋuan bi ben tɔc. That's it. Ɛ jɛn nɔmɔnɛ mɛn go̱o̱rä dee tiɛm yɛ yɛn tiɛm marä. Min dɔŋ. Ya, thok dɔŋ da ji̱ Tempel, ji̱ Tempel bɔk ni la lɛt mɛ ji̱ Adventist bä lɛt kɛn cɛ kɛ nɛn cɛ dhor cum ŋuan de cɛ kɛ nɛn thin de la na. Ti la ji̱ kɛn la kɛn a lɛt. La gaat ti tɔ̱tɔ̱ la kɛn a dip buth kɛ mun lɛl kɛ ŋu nɛ tɔ̱ ni go̱r kɛn ni luäk kɛn a. Min dɔŋ min go̱r a dee ruac thin jɛ nɛ. O yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin kɔn ti ci rɔ̱dun jakä ɣöö nɛnɛ ba rɔm ni yɛ. Amen. Cɛ riet go̱o̱rä bä la̱r yɛ kɛ jɔak, but riet ɛmɛ kɛ nhiam bä kɔn la̱r jɛ mɛn. Yɛn mɛn diaal ti te kä America guamɛ. Yio̱w ti cä la̱t yɛn bä nɛn ti. Ti la̱t kɛ bɛc ɛnɛ kɛ tha̱a̱ŋni diaal ti. Kɛ cuɔ̱c di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ bili diaal ti kɛ gaat rɔm mi ti ca ba̱ny, ca i̱ ba̱ny piny ɛ gua̱ndiɛn. Yio̱w ti la yɛn kula jek ti kɛ yio̱w ti thil kɛn plani ti kä mi ram mi tekɛ tet kɛn ciök. Walɛ ci jiäkni jɛ nɛnɛ ci dee muɔɔr kiɛ nyi muɔɔr kiɛ muɔɔr ci ba̱ny piny bɛk ɣöö cɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö yio̱w tɔ di kɛ kamɛ. Kɔ I hope that ɣöö nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni ci ba̱ny cäŋ dhɔrun gua̱a̱m ni ti tekɛ juey ti tekɛ juath. Ti cuc ti go̱o̱ri luäk kä ji̱. Ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram mɔ thil ji̱n raan ci muɔ̱r mi cuc mi di kam ni kɛ wut mi tekɛ ciök kɛ tet. Ti diaal tɔn luäŋ ɛ kɛ mi dee jɔɔc ni jɛn kä ɣöö nɛnɛ dee lɛn ni jɛn la puɔ̱ny nɛ dee luäŋ ni ji̱ ram kual go̱o̱ri jɛ. Ɛn wur ruac kɛ yɛ tɛ. Ya, cä gör. Mi tak Africa cä gör, tak ni kɛ gör. Ti la mɛn America na gɔaa. Ti la ran a muɔ̱ny ni kɛ yio̱w bä. Ɣän kuacä kac ri tɛk kɛ bä wä kɛ thuɔk kɛl, ram lo̱k thuɔk bä wä gɔaa wee tɛn. Duŋni ɣöö mi ca nɛn lat lät kɛn yio̱w kɛ jɛ. Cɛn dee feel ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee duɔ̱r go̱o̱r kä raan. Kuacä lar ji̱ ji̱n dämaar ɛmɔ. Ɣöö nɛy diaal ti ti la in ka kuɔk ti nɛnɛ jakä nɛ yio̱w rɔɔdɛ wa kuɔk sui̱ni, please. Yio̱w ti kɛ lat, lat kɛ kɛ jiɛk, lat kɛ kɛ riɛm. Mi ci guic ji̱n ciek ɛmɔ nɛnɛ yio̱w ci kɛ lɛ la ti thɛ luɔt. Ci guic kɛ ɣöö nɛnɛ yio̱w tɔ̱ni kɛ ti bi wuni bikɛ rɔm kɛ kɛ. A dee kɔn wä mi share kɔn ɛ message mɛ go̱o̱r ɔ dee cop kɔn dial kɔn ɛ lan community Nuɛr. Mi ci rɔ guic kɔ yiëë ku bi rɔm ni wuni kɛ kɛ kiɛ bi rɔ guic nɛnɛ bi kuɛn kä Africa. Of course, ca right du ca dee jiök nɛnɛ pɛlɛ cu kuɛn kä Africa cu ŋulɛ. But dee ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ cu yio̱w ganku cu kɛ thɛr. Mi ci wut ciɛ nhɔk ɣɔn dee ko̱n nɛnɛ bi ni ɣän kudu bɛ ji̱ bä luäk kɛ lat. Kɛ ɣöö bi yio̱w ti la jek jɛn ciaŋ kɛ pay in 3 years mi ci dee run diɔk kɛl dɔ̱ŋ la jek $1,000. In $1,000 kɛ 30,000 US dollar di process lat kɛ guamɛn lɛ cɔk di dee bɛn kɛ. Ɣɔn ni jɛ ko̱n ni bi tɔw ni yio̱w guam mi bikɛ tɔw. Wut a te guam mi a ku struggle kɛ ta̱a̱ di̱t kɛ jɛ mɛn mi piith rɔm ciɛ mani. No way ɔ di jɛ kɛ yio̱w la bi rɔm kɛ tɛm. No. No, no, no. Tɔw ni yio̱w. Yio̱w mi cikɛ tɔw cikɛ dol. Ɣɔn ni ko̱n ni bi kulɛ cɔl bi nöŋ kudu. Bɛ lat lat kɛ yio̱w kɛ jɛ bɛ nɛn. I hope that nɛn wä tekɛ ruɔ̱n kɛl kudu kä dɔ̱ŋ la muc ni yio̱w guami bɛ ji̱ kuit bɛ ji̱ dɛp. Cia bä te kɛl in jɛ. Canɛ thuɔk canɛ jɛ lak nuɔrɛ. La thuɔk ni ciaŋ a jɛn bi community dan jɛn biɛ gɛr. Thilɛ thuɔk mi bi community dan biɛ gɛr go̱rä gɛr ɔ biɛ lak kɔn. A kɔn ti bit ɛn raan go̱rä ba ruac. So mi jiäk yɛ ɣän a ti kɛ car guic yɛ jiäk lɔcdu kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ kuam mɛn kɔn use kɛ jɛ. Ɣɔn a jɛ ko nɛnɛ di ruac di community du di ɛ lar dɔn. Ji̱n ciek ɛmɔ, ji̱n man di̱t ɛmɔ, ji̱n nyimaar ɛmɔ. Yio̱o̱ku cukɛ jɛ kä Africa. Yio̱o̱ku jɛ kä Africa la luäk ni ciɛ muɔɔr kɛ kɛt la dee muɔɔr kiɛ guur kiɛ nyi muɔɔr mi cuc. Wun mi go̱o̱ri ji̱. No. Cɛn jiök ni yɛ dakɛ jiök ni jiök ni nɛ rɔm yio̱o̱ku. Tɔ̱wkɛ no̱o̱ni kudu a bi bɛ lɛt kɛ 12 hour lat kɛ nɛy diaal ti. Kɛnɛ 10 hour, 8 hour lat kɛ nɛy diaal ti. Bi bi ŋäth ɛ gua̱a̱ ɣɔn ɛn ɛ wut ɛmɔ nhɔk ɛn ɛ ji̱ kɛn cɛ rɔɔd bar kudu. Bi responsibility lön tëë mi yal bill mi kua pay bi thul bi bill pay. Duel rent. Bi ŋu lɛl. Bi thul bill pay tëëkɛ insurance. Mi cam ka thi̱n bi thi̱n. Gaat ya kuɔl dam ni wän ɛ ciek ɛmɔni ka thi̱n. Ko you should have to take the responsibility of it. Ko mi jɔc ko nɛnɛ ji̱ responsibility ci bi naŋ. Cä jɔc ko nɛnɛ ji̱ ram mɔ nhɔk yɛ. Bi responsibility in bi ku naŋ gar tɔn ko nɛnɛ bi kɛ lätdä kɛ ko ci man din cɛ ji̱ lätdä kɛ ni. So bi dhil kɛɛr kɛ kɛ min go̱o̱r kɛn kɛ lɛ bi dhil a lät. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn diaal, kɔn i̱ diaal tin te kä Africa, kɔn i̱ diaal ti te wi̱ni ti kɔŋ kä Africa ti cɔal Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kac thilɛ gua̱n naŋ kɔn thin, guys. Thilɛ gua̱ bä kɔn naŋ thin. Ɣöö nɛnɛ bi kac, bi kac mi ci a thuɔ̱k. Ila yɛn nɛnɛ tɔ̱ cakɛ tuɔm jɛn ci kɛn a yɔt kɛ jɛ tuɔm kɛ rɔ̱diɛn kɛ go̱o̱r dɔl lɔr a cuny ni kɛn mi ci ɣöö guic rɛn gua̱ mɛn la ciek kɛ guic naŋ gat kɛ duel gɔ̱rä kɛ wëë lät. Imagine mi ci nɛn dee mer wut dee kɛ pɛn kɛ lat te thin guɔ. Ji̱n ɛn guɔ mɛn kok yɛ jiäk ni yio̱w. So mi go̱o̱ri jɛ wä nɛnɛ bi wut bi nɔŋ cɛn ji̱ ni yɛ dak ɛ yɔ ran ci liŋ duɔ̱p jiäk yɛn mɛn te kä America guɔ. Jiök ni yɛn nɛnɛ yio̱wkun duɔlɛ kɛ nöŋ ɛ wut kudun bɛ bɛ lɛt a bä ben luɛny kɛ lat lat kɛ nɛy diaal ti. A ci gɔŋ rɔɔd ɛ guam ni. Mëë tɛk Addis Ababa tëëkɛ dhɔl la jakä yio̱w 1000 US dollar every 2 weeks. Kɛ every 2 weeks tɛm ci wä guic yɛ kɛn yio̱w ti kap kɛ gua̱a̱ ti ci bä nɛn. Ɛ pɛc ciek wek ɛ luc ithop ci gat wec kɛ päl. Kui̱r lɛl ɛ ji̱n wut gua̱a̱ gua̱a̱, kui̱r lɛl ɛ ji̱n ciek gua̱a̱ gua̱a̱. Kä dɔ̱ŋ ti li̱w gat wek ɛ buɔth. Kä dɔ̱ŋ cu ciɛ muɔɔr bɛk ɔ. Kui̱ wut lɛ sɛp kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Ɛŋu nɔmɔ? Tëëkɛ cä ben ɛn kä Africa kɛn tëëkɛ cä ben ɛn guɔ. Tekɛn kɛ dɛl. Tekɛn kɛ dɛl. Di ciɛ muɔɔr di kɛ päl ciɛ muɔɔr di kui̱ lɛ dap ɛ kɛn bi kɛn kulɛ jap cop kä America guɔ. Cikɛ dee päl kɛ kui̱ ran. No way. Ciɛ mɛn kɛ rɔ̱diɛn. A wänä kä yɛ yɛn wuni diaal tin la jiɛn guɔmɛ wä kuɛn kä Africa. Ti yɛn kɛ problem. Okay. Okay, cini dee bɛl kɔ kɛn in cieŋ kä Africa kui̱ yɛn mɛn tuɔɔk. So ɣöö la nɛy ya use yɛn män cia dee ŋa̱cni yɛn ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ nhök. Yɛn män yɛn wuni bä ti te kä Africa ti te kä America kɔ ɣöö kua use ni yɛ bä gua̱a̱r ciɛ na ŋäc. Okay. Gua̱a̱r mɛn gua̱a̱r kɔ la kɛn wä nɛnɛ. Ci rɔɔdu jɛ kɛ sugar daddy ŋa kä cɛ gua̱a̱r lɔŋ ya can kuanɛ cam jɛn cɛ bi nyɔk. You see? Cam kɛ ni ji̱. Jiɛn guamɛ lät kɛ than ŋuan. Dek ciek guk nɛnɛ ci responsibility ci thɔl. Dek ciek guk nɛnɛ dɔ̱ŋ tem ci lo̱k. Mi nyɔk jiɛn nyɔk bi yiëk wut dɔ̱ŋ dirɛ kul luaŋ kɛ kɛ dirɛ rɔɔd rɔm kɛ kɛ bu rɔm ni nyal kɛ kɛ. Imagine. Kuɛ la bɛc lɔac mi tëëdi nɔmɔni mi lät kɔn kɔn ni ti la wuni. Kɛ mɛn kɔn kɛɛl. Ɛŋu kua yɛ use kɛ jɛ ŋɔ? Gua̱c ju Kuoth ran cak thi̱n kɛ lo̱k tëëkɛ kuän. Kuoth cɛ i̱ cak ba. Gua̱c ju Kuoth i̱ cak thi̱n kɛ lo̱k tëëkɛ kuän. Gua̱c Kuoth cak thi̱n ɔ mi tëëkɛ kuän, ɔnɔ kɔn ɛn bi kuän bi ɔn kɛ mi go̱o̱ri thi̱n. Ɛn ɔ di ran luäk, it's okay. Jiɛk cɛ jiɛk, di ran luäk, di ran jiök ŋak. Ja̱ŋ nɛmɛ luäk rɔɔdu kɛ jɛ. Aŋut ɛ kɛn ci ran luäk kɛ jɛ. Kä mi guic yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cɔwdu cucni jɛn la nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ lat cɛ luäŋ kiɛ cɛ lat cɛ go̱r. Naŋ ni gua̱w dɔ̱ŋ bɛ wä lät thi̱n. Mucɛ kɛ yio̱w te wi̱c ŋuan thi̱n bɛ wä lät. Kiɛ mucɛ business ni thɔt bɛ lat. No way bi jɛ kɛ yio̱w. Tɛm di ran jɛ kɛ yio̱w kɛ jɛ cɛ thɔk. Ɔnɔ kɔn nɛnɛ ciɛ muɔ̱t cuc kɛn kan muɔ̱t cuc luäŋnikɛ. Mɛn da̱ŋ wä nɛnɛ ji̱n ciek ɛmɔ kiɛ ji̱n dämaar ɛmɔ mɛ tekɛ US guam mɛn ɛmɔnɛ. Mi cu ciɛ muɔ̱ɔ̱r kɛn diaal a thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n kä ruaadɛ ci Kuoth ɔ moc duɔ̱ɔ̱r kɔ mi ci ben gua̱a̱ wi̱c ci Kuoth ɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔ tëëkɛ lät ti latkɛ lɛn na. Cɛ lo̱n ɔ mi ci ben gua̱a̱ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ti ba ben ka̱m ni ji̱ baaŋ. Ka̱m kɛ kɛ ji̱ baaŋ thil yio̱w. Kiɛ thil lat. Yio̱w tɔ̱ ni ka̱m kɛ kɛ ji̱ kɔn lith pɛn lät kɛ tha̱a̱ŋ wäl tha̱a̱ŋ wäl rɛw. Bi yio̱w tɔ̱ bi kɛ kulɛ jek. Mi guic yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ram mɔ ni kiɛ ji̱ nyimaar mɔ. Tëëkɛ yio̱w ti kääpi ti ka̱m kɛ ji̱. Ɣɔ̱n ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi ciɛ muɔ̱ɔ̱r bikɛ luäk kɛ kɛ. Kɛ ɣöö baŋ mi cikɛ ben cäŋ ji̱n gat kɛɛl ɛmɔ ci baŋ jek ji̱ dhɔrun kɛ liw. Cikɛ baŋ kɛ kärɔɔdiɛn. Cu kac kac. Kɛ baŋ ciɛ muɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. So you should have to know that ɣöö nɛnɛ di luäŋ ni ciɛ muɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛ kɛn yio̱w tɔ̱. No, cu forget ɣöö nɛnɛ i̱ kuak tiɛl ti bä jek tɔ̱ni. I̱ kɛ nyin ciɛ. I̱ kɛ nyin cɔɔni, i̱ kɛ nyin wuni, i̱ kɛ nyin guaari adalɛ. So ɣɔni jɛ kɔn nɛnɛ bi gɛri do̱ru kɛ kɛ. Ɣɔni jɛ kɔn nɛnɛ bi ciɛ muɔ̱ɔ̱r bikɛ luäk kɛ kɛ. Kɛ baŋ tɔ̱ni jek kɛ kui̱ ciɛ muɔ̱ɔ̱r. Nɛ mɛni a jɛ riet in go̱o̱rä dee lar yɛ yɛn mɛn diaal tin te kä America gua̱a̱, ti te kä Canada, tin te kä Australia, ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. You guys, ca rɔ̱dan luäŋ kɛ mi liŋ kɛ rɔ̱dan. Ca rɔ̱dan luäk, canɛ community canɛ ŋiɛc. Ji̱n mi go̱o̱rä moc ran muɔ̱ny ni jɛ kɛ yio̱w ti ciɛ bi nyɔk muɔc kɛ jɛ run ɛ nyɔk. Cɛ thuɔ̱k, that's it, bɛ rɔɔdɛ luäk kɛ kɛl a jɛn. Jiäk ɣöö nɛnɛ bi raan cop kɛ ɣöö nɛnɛ rɔm ŋä ni ji̱n ciaŋ, ni ji̱n wut ɛmɔ ci dee lɛ car bä, ji̱ ram rɔm ŋä ni ciaŋ ciɛk. Jɛn nɔ ci kɔkɛ war mi ji̱ di̱t ɛ war, ci kɔkɛ luɔ̱n mi ji̱ di̱t ɛ war. Imagine mentality wi̱du puɔlɛ. Wi̱du puɔlɛ. Bi nhɔk nɔ ba rɔm ni ji̱ cieŋ ni ciaŋ. Wi̱du puɔlɛ. Ci ciek dee lɛ jiök nɛnɛ ji̱n tikɛ bili, ci dee lɛ cal wä tikɛ kuak dee lɛ go̱r. Ɛ jɛn ɔ ɛ baby ci yio̱w thuk. Yio̱w duël ɛ ka̱n ikä. Go̱r yio̱w duël. Ram kɛn ɛn, ɛn lat ɛmɛ. Ɛmɛ la liɛŋ kä Bol Brown ɛ pain in ass. No matter what. Cikɛ yio̱w ti dee ŋa̱r ŋa̱r ti wi̱i̱ ko̱ŋ ni rɔɔdu sui̱ni kɛ kɛ, ti wi̱i̱ ko̱ŋ ni rɔɔdu bi̱i̱ni kɛ kɛ. No, no, no. Bi nɛ dhil lat nɛmɛ, bi nɛ thuɔk, bi nɛ lat ran. Lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ ba thuɔk ba lat. I know that kɔn nɛ ti la Nuääri, ci kɔn thuɔk ci kɔn nhɔk. Mostly la kɔn go̱r nɛnɛ lat kɛn kac. Mi lat ni thuɔk nɛ ti nhɔk thuɔk. Nɛ ti nhɔk thuɔk. Kui̱ kɛn, kä nɛ ti nhɔk nɛ ti kac support. Jiäk ɣöö nɛnɛ banɛ rɔɔdan kaŋ, kaŋ kɔn mɛn guamɛ nhɔk kɔn kɛ. Ji̱n i̱ guam ni ti kɛ girlfriend ni da̱ŋ rɔ girlfriend diɔk. Tɛk mɛ la tak ciek. Mɛn mɛr kɛm ni wal la tak go̱o̱ri kɔŋ. But mentality ɛn cɛ ben jiäk ɛ gua mi jɔc ɛ ko̱o̱n ɛnɛ ti kɛ ram mi moc ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ɛ nööŋ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ɔn ɛ ko̱o̱n ɛnɛ bi ram bi lɛ car ɛ kui̱dɛ. Jiökni jɛ dol kɛ yio̱w naŋ ni kut bä ji̱ lɔ luäk ɛ lat. No way bi muc kɛ yio̱w kiɛ bi ŋa̱r kɛ tëkdɛ ɛn ciek ɛmɔ. Kɛ ciek ɛmɔ lat ɛ lät ɛ guɔ̱mɛnɛ. Mentality, please. Dee lɔcdu dee jiɛk, dee lɔcdu dee jiɛk. Di wä kɛn yio̱w laŋ ka cam nyuurä. Cuc kɛ lɔŋ kɛn mɛn wec ɛmɛ. So nɛ mɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä dɔ̱ŋ bä kueŋ, kueŋ, kueŋ piny. Kä bi ruacdä thuɔ̱k ɛnɔ agenda mɛ. Go̱o̱r nɔ lar ni yɛ, yɛn gat kɔ diaal. Ŋa̱c jɛ bia lo̱k cia bi nhɔk bi lɔcdun jiɛk yɛn wä nɛnɛ ca yio̱k ca gɛk. Cɛn gɛk ni yio̱kun. No. Cɛn gɛk ni yio̱kun. Go̱o̱r nɔ nɛnɛ bia mi gua ni jɛn bia jek. Kɔ yɛn puɔ̱nydun yɛn nɛy ti la gaan maar ɣöö jek yɛn duɔ̱ɔ̱r thil ram dee jɛ lo̱k. But go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɣɔn kɔ bi lɛt. Yio̱w ti ca kam ji̱ lɛn ikɛ. Cu ŋa̱r kɛ kɛ, please. Yio̱w ti bɛc latdiɛn. Ji̱n puɔ̱ny nɔ mi ji̱n kulɛ tɛk wi̱c ɛ guamɛ mi nyal kui̱l jiök guamɛ cäŋ ni $50 cikɛ dee jäkä jɛ kɛ latdɛ cɛ bä nɛn guam. Yeah. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ a kɔn ci ŋa̱r kɛ mani kɔn, a kɔn ci ŋa̱r kɛ nyiee mani kɔn. So mi luäk raan ti yɛn nɛy ti nɔn te wi̱c ɛ guam mi luäk raan kiɛ luäk cɔwdu luäk ni jɛ once a while. No way bi lath kä bilikɔ. Bi luäk bi jiök nɛn dämɔni rial rɔɔdu kä kɛ jɛ gɛr nɔmɔ gɛr nɔmɔ nɔ. Just that's it. Ba rɔɔdu cu gɛr kɛ jɛ. So a kɔn rɔɔdan ci kaŋ. Canɛ ruac mi la thuɔk ni ciaŋ canɛ rɔɔdan ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Cä thuɔk thin agenda mɔni agenda kɔn ni la na tuɔm kɛ. Na na tuɔm kɛ ca luɔc yio̱w di. Ram mi tuɔm na ɛ dollar mi guri yio̱w dollar mi guri dollar. Jɛn tuɔm ji̱ mɔ no mɛ thil ram mi tuɔm ji̱ kä America gua. Mi a wä ya ben gua ya na tuɔm ɛ kac thil ram ciɛn tuɔm ɛ tɛ. So tuɔm ɛ dollar mi kan ni yɔt ɛ kɛ ji̱ däm ɣɔn mɔ tuɔm ɣɔn ɛ nuŋ dee yio̱w jek dee, that's it. Ɛ nyɔk bä ca bä ben pon ɛ kɛ nhial la wa mi ci ben la ya mɔ ni ji̱ lat bi yio̱w jek no ɛ kac bɔn. So cu don't confuse. Thilɛ yio̱w di ba ben jek piny gua kɛ thilɛ yio̱w di kuany kɛ. Bi dhil luɛny kɛ go̱o̱rɛ ni dial mi cɔal i̱ dollar kui̱ ɛn la lar gua jek ni nɛy. So cä thuɔk thin. Agenda bä thin nyɔk. Ŋurɔ bä the same jɛn agenda US agua. Agenda mɛ duŋ nɛɛni tin ci kuɛn kɛnɛ tin ci dak. Kä US agua. Go̱o̱r nɛnɛ bä ruac thin. Kä go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ ban advice pan ɛ thok thin. Wani kɔn diaal. La mi wä kɔn kä thuɔk. Kɔn dhɔl Africa mɛ jɛ kɔn mɛn diaal ti cikɛ dak, cikɛ dak. 90% in USA, mɛn wi̱ni kɔn Canada, Australia, cikɛ dak kä cɔw kiɛn. Kä research cä bä lɛl kɛ jɛn päth diɔk ti. Ci ruac kɛ ni ri ŋuan, kä ci ri ni ri ŋuan cä kɛ thiec. Ko aŋu dee kɛ na kä America lɔŋ nɔnɔ mɔ. Aŋu dee kɛ na kä Canada lɔŋ nɔnɔ mɔ. Aŋu dee kɛ na kä US lɔŋ nɔnɔ. La ran thiec, ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n wut, la nyɛ thiec, biɛ lan ŋäcɛ ŋäcɛ. Ɛn ma ŋa̱cä yɔ bä wul mat kɛ ba go̱o̱r ba community ba alert. 90% of män cikɛ dak tekɛn dho̱rikiɛn kärɔɔdiɛn kɛ gaat a kärɔm gaat. Diɛ thiec yi ŋu? Ɛ ɣöö di mi ci raan thiec bɛ jiök ɣöö nɛnɛ ɛn mɛn dee kä kɔn cɔwdä ɛ responsibility. Lo̱k ɛ lat. Lo̱k kɛn lät. Lo̱k kɛn ɣöö nɛnɛ rɔm kɛn gaat. A jɛn dee kä jɛ mɔnä. Imagine, you kidding me? A ji̱n nɛnɛ wut lo̱k ɛ lat. A jɛn dee kä lat, jɛn dee kä wut kɛ jɛ mɔ. Wut lo̱k ɛ lat. A jɛn kui̱ lɛ go̱r kɛ nɛnɛ bia dak yɛn wut kɛ jɛ mɔ bi nyuur bi gap kɛ bi rɔm kä ruaadɔ. Okay. Cɛ kua jɛn, cɛ gua ko ci däk ko kui̱ jɛ lat. Cɛ jiɛn, ci tuk cäŋ, ci kui̱t ko cɛ jɛ luäk. It's okay. That's good. Ko wut mi di̱i̱t mi dap gaat, mi jɛn tekɛ gaat ɔ, no way, ko nɛnɛ di rɔm ni jɛ. A jɛn dee jukul rɔm ɔ. Ko mi ji̱n ciɛk di gaat rɔm. Di gaat dap, dee lɛt. No way, ci lɛ dap rɔm dee mat kɛɛl. Ko dap gaat ni lat. Mi dap gaat, ci dee wä mi mat yɛ kɛ lɛt. Gaat bä ni ciaŋ go̱r kɛn tension. Kä raan. Okay. Go̱r kɛn tension kä raan. Mi jɔɔcɛ ko̱o̱n ɛnɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram mɔ, ci dak kɛ duɔ̱m mi ci gua̱a̱. Go̱o̱r ɣän ɛnɛ bi thiec kä rɔɔdu ko̱o̱n ɛnɛ mɛ cä dak ɛ jɛ mɔnɛ ɛ gua̱a̱m mi dhua̱th inɔ. La America guɔ 90% cɛ dak, a kua lar 90% cɛ dak, duɔ̱p cɛ dak jɛ jɛ nɛ. Kä investigation dɛ. Nɛy ti kɔŋ ti la wuni, mi jɛ ran thiec nɛ ŋu däk yɛ yɛn ciek dumɔ. Kiɛ ŋu däk ji̱ jiɛn kɛ ji̱ dhɔr mɔ ni bi gat ku bi kɛ ba̱ny min ti ci dap. Bi dan lar ɣän ɛnɛ cɛ ciek cɛ cit, cɛ jiɛn, cɛ Cɛ wä go̱r kɛ wut dɔŋ. Kɔn bi nɛ ben gak. Ca duec cɛ ciöt police ca yiɛn. La ŋuɔ̱t wecdan ɛmɛ, ŋuɔ̱t yɛ kuɛ la thuɔk ɛmɛ. Wec ɛmɛ mi ci ciek cɛ ji̱ cit. La kɛn a lar ciek mi cɛ ji̱ cit jɛ nɔ cɛ ji̱ lo̱k. Just dee jiɛn ji̱n ci ciek dee duec. La tha̱a̱ŋ wuni kui̱c kɛn ɛn ɛmɔ kɛ kɔn. Dee a ben ŋa̱c ri̱c ɛ tɔɔt ɛ but ɛ pac jiɛc ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi ci ciek ci cit. Ciɛ dee duec. Di dɔ̱ŋ di däŋ ni just di go̱r ɣöö nɛnɛ bi mɛn go̱r bi lat kɛ, bi lat kɛ wi̱c ɛ thi ŋuan mɛn. Mi cɛ ci cit bi let go. But gua̱th di̱t ni kɔn te ben wal. Mi ci ciek ci cit. Ciek ɣɔr rot ji̱ lɔcdɛ ku thuŋ thuɔk kä ji̱. No way. Ɣöö nɛnɛ bɛ loc kä ji̱ nyɔk. Bɛ ji̱ cu cieŋ tutur wi̱i̱ ɣöö ruac ji̱ lɔ̱ŋ bɛ ji̱ col police bɛ ji̱ yiɛn. So bɛ credit bɛ yar bi tekɛ ri kän ti ŋuan bi kum bi cieŋ ni kumɛ. Tekɛ kɛ ruac mi di̱t mi pen ral la ɣöö mi jɔc cɛn kɔn il kɛn duɔ̱ɔ̱r. Ba bä support kɛ kumɛ mi ji̱ cak pat kɛl ŋi̱ny ni rɔ̱ŋ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ciɛ mani kɔn tin la nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ luäk kɛ cär. Tëëkɛ ciek kɛl mi cä jek mi ruac mi raan luaak Kuɔth jɛ wä jɛ. Ruacɛ cɛ wä nɛnɛ cɔwdu mi kacɛ ra ram liakä da kä bi yuɔth duel bi jiɔ gɛrɛ gua̱a̱ tɛnɛ mɛ nɛnɛ just bi cɛw bi kulɛ motivate. Wuni cakɛ motivate ko nɛnɛ yuth yɛ duel mɔ jɛ luɔn mi gua̱a̱ kɛ ŋɔ. Now dɔ̱ŋ kɛ wuni kɔŋ, I don't know, but kä mɛ ŋa̱cä kä ta̱a̱ wuni. Wut a ciaŋ gɔy. Why not in tiɛk ma in ti kɛ million of dollars, million of birr. Mi ci wut mi ci ciaŋ gua cia dee te kɛɛl. Kä mi ci nyuth luth cia dee te kɛɛl. Nɛmɛni kɛ wuni ŋa̱nä. Kɛ wuni nuäri. Ɛ kɛn go̱o̱r ciaŋ mɔ. Wuni black American guɔmɛ kueth kɛn kɛ mänkiɛn. Yeah, what the fuck? Ŋu, jɛn kueth nɔ la ni ji̱ la puɔ̱ny ni ji̱n kɔ ci ni ŋi̱c ciaŋ mɔ. Dee ciek du dee ji̱ kueth ci dee, you don't care. Dee in jok in ciek du dee in te dee kueth yɛ rɔɔdun thil mi la dee. But guɔmɛ ni ci kɔn a law kɔn ni dee ciek dee ran dee kueth. Min kual a go̱r kua ben thin jɛ nɛ. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ bi te dhɔru ji̱n dämaar. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ cieŋ mi thil gak. Okay. La riɛkdan kɔn wuni nuɔ̱ɔ̱ri jɛ nɛ kɔn wuni diaal tin te kä America, wuni diaal tin te kä Australia, Canada. Min dee lat i̱ ciek di cuɛ däk kɛ kui̱ responsibility kɛ. Ɣɔn i̱ jɛ gɔp iŋi̱eec rɔɔdu kɛ lat. Gaatku thil gua̱p bikɛ jek thi̱n. Gaatku kɛ important. Gaat ɛ kɛ ca pith ɛ ciek ɛ thil ji̱ thi̱n. Go̱r kɛn jɔwdu, go̱r kɛn ɔ niɛn kɛn ti. But the same gaat bu dap tɔni. Gaat ci dap tɔni kɛn gaat bu dap pär kɛn thil kɛ dɛr. Nɛ wec bi gatku ti ci dap ala ji̱n bikɛ ba̱ny piny. Ikɛ kui̱ cieŋ mi dɔ̱ŋ. Ikɛ nɛnɛ ciekdu nɛnɛ cieŋ ji̱ jiäk kɛ ɣöö jiök kɛ ji̱ nɛnɛ rɔm na. Ɛŋu ɛ ciaŋ jiäk ja̱ ni kɛ guɔ̱m. Cieŋ mi jiök ni ji̱ rɔm na. Di yɛ kulɛ lar cieŋ ni ji̱ jiäk dɛ. Kä nyuth ni ji̱ ɣöö nɛnɛ rɔm nɛy. Ji̱ nöŋ nɛy. Te nɛy piny du. Di yɛ kulɛ lar nɛnɛ cieŋ ni ji̱ jiäk. Cieŋ mi jiök ni ji̱ nɛnɛ canɛ lɛt rɔm nɛy. Go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ bi nɛy luäk. Ciek ɛmɔ ni cieŋ guɔ lɔŋ di support ni dee cuɔ̱ŋ ni ji̱n kɔɔrɛ dee lɛn yɛn bum kɔɔrɛ dee yɛn tëkdun dee yɛn gɛr yɛn gaatkun. A kɔn a ci guic yɛn gua̱a̱ri kɔ kɛ mani kɔ ran ci guic kɔ mɛ ran ji̱ wä lɛl ni mɛ nɛnɛ imi jiɛk. So ɣɔn kɔ nɛnɛ mɛ ca lar ji̱ mɔ gua̱a̱ni ji̱n kɛ ji̱ bɛ tëkdu bɛ gɛr. Yɛn wuni jɛn ɛmɔ ni go̱o̱rä bä lar yɛ mɔ. Cɛn bu thin dibli lɔŋ. Kɔ thɛr amɛ kɛ duɔ̱p in däkɛ kɛ jɛ ŋɛɛ jɛ dhɔrɛ. Duŋni mi luek kɛ ni ji̱ jiök kɛ ni ji̱ nɛnɛ luäk nɛy rɔm nɛy. Kä wuni den wuni jiök nɛnɛ cu ciek du däk kɛ kui̱ responsibility kä. Lɛni ji̱n a bum. Kɛ bia dhɔrun bia rial kä kɛ bia dhɔrun bia gɛr. Kɛ bia community dun bia gɛr. No way. Dee kɔn mi ciɛr kɔn kɛ dee ni di kɔn dee kɛn ɛ jek. Min dɔŋ ya jɛ puɔ̱ny guac dee ruec Ga̱a̱c Bol. Min dɔŋ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy ti la män. Bi jiɛɛn dhɔru i̱ kɛ ɣöö ci wut dɔŋ mi gɔaa mi leny cɔwdu dɔŋ ciɛ jek. Jiɛɛn ikɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ ca ji̱ rɔm ɛnɛ cɔwdu. Dek ikɛ dhɔru kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ cɔwdu cɛ responsibility cɛ thɔl. Okay. Kä cɔwdu mi cɛ responsibility cɛ thɔl yio̱w di kui̱l ɣöö la̱t mi lɛl wä ka̱m ni kɛ ni di kɔŋ ɣöö wi̱i̱ ka̱m ni kɛ wun di kɔŋ rɔm ni wun ni kɛ kɛ. Kä mi ciɛ guic kä ɣöö nɛnɛ ni dek kɛ ɣöö nɛnɛ kɔ yɛn i̱ ŋuan rudun wä lar yɛn dek nɛ kɛ kui̱ responsibility kä ca nɛ rɔm mi ca yɛ ku rɔm ɛ cɔwkun. Mi ca yɛ rɔm ɛ cɔwkun dek yɛn kɛ kui̱ kɛ cɔwkun ci kɛn yɛ rɔm. A jɛn dek ran kä cɔwdɛ kɛ jɛ bɛ wä kä wut ɛ dɔŋ. Ŋu lɛli yiëë ku tin kui̱ lar la ji̱n ti di gat ku rɔm kɛ kɛ lɛli kam ni kɛ wun mi kuɔri ji̱ mɔnɛ. Wut ɛ ci rɔɔdɛ luäŋ kä Africa mɔ mi ci rɔɔdɛ luäŋ kä Africa mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ lätdä kä mɔnɛ. Ɛ kui̱c kɛ ɣöö thɔɔl ɛ lat. A jɛn cɛ rɔ luäŋ ɛ lät ɛ kä mɔ Africa tëëkɛ lɛl lɛn na lɛl ran yomi dee ran pur ɛ kak dee ran ŋuɔ̱n lɛl dee ran tekɛ yio̱k ɛ lät jɛn. Kä dee ki cɔwdu nɛnɛ cɔwdu cɛ lät. Imagine kɛ la kui̱ ŋuɔ̱n pek din. Dee ki cɔwdu nɛnɛ cɔwdu cɛ lät. Dee ki cɔwdu nɛnɛ cɔwdu. Dee ki cɔwdu ji̱n nya yɔw cuɛ nyɔk yɔr kä. Takä ŋa̱t takä live video. Don't call me again. So ji̱n nam pay yɔr kä tɛ. Ya cuɛ nyɔk yɔr. So ji̱n min te thin min go̱o̱r lar ji̱. Cu cɔwdu cuɛ däk. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kui̱c ɛ lat kä bu rɔm ni ram i̱ kui̱c lat. Imagine la wi̱da yic ɛlɔ̱ŋ kɔn ɛ dee. So ɣɔn ɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ do̱ran banɛ jɛ gɛr. Kä can na advice. So mi tekɛ ji̱ mi te rɛy lɔcdu mi go̱o̱ri di lat community lɛri jɛ. Ɛ kɔn ci bak. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ kac. La ciek cä gua̱a̱k ɛ kac. La ciek wanɛn kɛ thok. Okay, kɔn wuni kä yɛn män. Cɔwdu mi ciɛ ŋi̱i̱c kɛ thok ni ciaŋ ji̱ dhom wun kä wäl ciɛ dee ŋa̱c nɛn ci dhɔm. Yɛ lat thok ciɛ dee ŋa̱c ŋa̱c. Which is kɔ ŋɛ̈th ji̱ ni kä tuk ciɛŋädun. Mɛn guut ɛ go̱r ɛ thok. Okay. Go̱rɛ thuɔ̱k, go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ diaal la community Nuääri. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ca rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k kac. Canɛ jɛ pɛl ɛ wäŋni kä wut bä. Ɛ wäŋni kä wunä. Mɛn dee yɛ lim kɛ jɛ bä yɛn män diaal tin te kä America gɔaa. Ram mi ci a dap ci easy. Ram mi ci na dap. Mi ti mi tuɔɔkä jɛ te ŋa̱c jɛ yɛn mɛn la lɔcdun la jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä la yɛ lɔcdun la jiɛk. Kua yɛ moc credit li lɔ̱ŋ. La mɛn ti nɛy ti lɛr ɛlɔ̱ŋ wi̱c ɛ gua̱a̱mɛni kɛ mɛn. Rɔm kɛn gaatkiɛn. Cuc kɛn lɛt kɛn kɛ tha̱a̱ŋ bädäk tha̱a̱ŋ wäärɛw. Bi raan gaat bä naŋ duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö ci cɔw cɛ dak. Nɛ mɛn go̱rɛ respect mi dee kam kɛ kiɛ credit di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛ mɔ kuɛ guɔ but duŋni mi dee lar yɛ thi̱n jɛ nɛ. Mi cɛ ku jɔc go̱o̱r nɛ ci cɔwdu ciɛ joc. Kä dɔ̱ŋ go̱o̱r dee cɔwdu dee a gat kɛ lɛ nɛn gat dee dap jɛn kɛ ji̱dɛ. La gat mi ci lɔc gua̱n tɛth kɛ jɛ ci puɔ̱nyda puɔl. Jɛ ri̱w gat ŋuan dee ci la ran wa guut la thɛl mi dee lɛt kä man. Kuɔt lam teth lam nuɔ̱ɔ̱rä kɛn jiɛn kɛ mi te kɔn ŋa America kua cɛ lo̱n ɣöö nɛnɛ ci lam nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thil. Lam nuɔ̱ɔ̱rä ca thi̱n mäni mi ciɛ te. Mi ŋi̱c yɛ gua̱a̱ nɛnɛ juuc cɔw kɛ duer ruk kɛ tha̱a̱ŋ män juuc cɛn cɔw kɛ dueerkiɛn. Bi duer dui̱r la ji̱n bi cɔw col police ba bi cɔw ben ca yɛn kɛ. Ɣɔn ko̱n nɛnɛ mi ci ca cɔw do lony kiɛ cɔw do mi tëë raar a gat kɛ la nɛn please. Ti tham män la ran lo̱ŋ nɔ dee ran gat dee ran gat nɛn. Gat ɛmɔ run. Jɛn guici gaat bath kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱ŋ cia luɔtdiɛn ŋäc kä cia cuc kɛ romdiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ ɣɔn nɛ kɔn i̱ diaal tin tekä US a gua̱a̱ Yɛn män diaal kiɛ män di̱n diaal ti ci dak cɔw kɛn. A raan cɔwdɛ la cɔɔl cäŋ ci ɣöö mat yɛn gua̱a̱th kɛl. Käm ni ɛ gaat kɛ nɛnɛ bi lɔcdɛ tɛth bi gaat lɔcdiɛn tɛth mɛ puɔ̱nydɛ bi lɔcdɛ tɛth bi gaat puɔ̱nydiɛn puɔl. Cu gat pen gua̱ndiɛn. La wun mi ci lɔcdɛ jiäk kɛ gaatkɛ. Gaat ɛ tɔ̱ ni thil mi la jiäk thi̱n ji̱n ciek ɛmɔ. Lat ni ji̱ thuɔ̱k. Lat ni ji̱ thuɔ̱k. So ti diaal ti ni thilɛ kɛ luɔt. Ya, thilɛ kɛ luɔt. Go̱o̱rɛ jɛ ɣɔn nɛnɛ kɔn i̱ diaal ti la Nuääri. Ɣɔn jɛ kɔn nɛnɛ can rɔɔdan pälikä, a ran gaat kɛ la nɛn, can ti diaal ti lät kɔn kɛ, can kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ thilɛ kac thi̱n. La mi muɔ̱ny na riɛk ɛlɔ̱ŋ wi̱c ɛ gɔaa, jɛn responsibility. Kɔ cheating mi di̱i̱t kɛ kac mi di̱i̱t. Ca la kun wi̱ny ni banana gac jɛn thuɔ̱k ni mi di̱i̱t. Responsibility kɛ wä bi raan cheat kɛnɛ kac. La diɔk ti kɛn däŋ na kɛ US lat yɛ thuɔ̱k. Thil mi dɔ̱ŋ mi ca wä ni la na däk mi dɔ̱ŋ ram mi la ram ni. I don't think that te thuɔ̱k tëë thi̱n. Yɛn gat kɔ te gua̱a̱m mi gat mi lo̱k yɛn run responsibility ni ɛ te ci rɔ tok ŋi̱i̱ni kɛ lat. Done deal. Ba i̱ bä lo̱k kiɛ ba i̱ bä cieŋ ben cieŋ ni thi̱n ji̱n gɔaa. Kɔ cieŋ wee ni wee yio̱k kɛ wee ben lat kä te jiäk ben cieŋ ni thi̱n ji̱n. So ruacdä min juak ba ku lar wuni tin la wuni America gua. Cä jɛny lɔŋ Malaysia ni lɔcdun kɔc. Ruacdä min juak wuni ni. Yɛn nɛy diaal ti la wuni tin la jiɛn a guamɛ bi raan ɔ kuɛn kä Africa. Of course yɛ lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ dɔ̱ŋ cak thuŋ lar ba thilɛ mi la jiɛk ti thi̱n. Ɛn ɔ kuɛni kä Africa te guɔ̱ɔ̱r gɔw lɔ̱ŋ tekɛn thi̱n kä Africa. Ci dee ji̱ liŋ ti cak ŋiɛc ci manikiɛn ti luth rɔɔdiɛn ka thi̱n ŋuan kɛ lɔ̱ŋ cakɛ luäŋ. Kä te guɔ̱ɔ̱r ŋuan ti te wi̱c ɛ gua̱a̱r ti cak ŋiɛc manikiɛn bä kɛ US ɛ gua̱a̱r ka thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mɛ wä kuɛn kɛ ji̱ kä Africa mɔnɛ. Once ram jiɛn bɛ wä kuɛn kä Africa kä nɛy ti di̱t ti mɛ nhiam ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca bi nhɔk. A gua̱a̱r tin te wi̱c a gua̱a̱r kɔ tekɛ dhɔl ti ri̱cnikiɛn ti tekɛn kɛɛl. Jɛn the first agenda. Kɔ mi ji̱n go̱o̱r mɛn la thuɔ̱k. Kɛ ji̱n balaŋ ŋäth rɔɔdu. Kɛ guic rɔ ji̱n gua̱ndi̱t mi guic ji̱ dee kuɛn ɛ nyɔk. Nyaadu mi la wa kuɛn ɛ gua̱a̱m mi rol buny. Ti mi wa kuɛn kä South Sudan nɔnɔ. Kuɛrɛ kɛn ri̱c kɛn ɛ nyaadu mi ti wi̱c gua̱a̱m mi ci ba̱ny piny mi ci dap. Ri̱c kɛn ɛ nyaadu min ci ba̱ny piny gua̱a̱m min ci kulɛ dap. Aŋu lel jiɛn nɔnɔ bi lɔ wa kuɛn kä Africa. Kɛ nyaadu mi tɔt. Ŋu lɛl kuɛnä bi jiɛn bi lɔ kuɛn kä Africa kɛ nyaadu mi tɔt kä mi go̱o̱ni nyam mi tɔt jathin kä America guɔ. Ɣöö di mi nhiam. Bɛ ji̱ lo̱k kɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t tëëkɛ boyfriend kɛ tɔt tekɛ. Cia bi te kɛl cia rɔ bi liŋ kɛ ciaŋ kɛ ɣöö ciaŋ Nuäär mɛ wal kɛn ciaŋ mɛ ciɛ kɛl mi ci kɛn ben jɛ kɛn gaat ya dap agua. Cia rɔɔdun bi liŋ. Kɛ mi ji̱n nɛnɛ ji̱n wun mi balaŋ no way di jiɛn kä America gua mɛni guar te kä America gua. Ŋuan kɛ lɔŋ ti tiɛn ni tin ca dap. Di cu kuɛn thin ci dee lɔ kuɛn kä Africa. Di yu te thin gua di kuɛn thin dee yɛr cu riɛn rɔɔdun. Mi go̱o̱n ni nyaadu mi tɔt. Bi jiɛn bi nyaadu mi tɔt bi ɣöö jiɛn gua mɛni bi nyaadu bi ɣöö kuɛn. Gua̱n mi ba ji̱ wä kam gat. Kɛ kui̱ kɛ cu ciɛ manɛ kɛ ba duɔr ba jɛk. Man nyamä cä lon jɛ nhɔk jɛ. Cä lon jɛ nhɔk jɛ. Imagine ɛ wut kɛ lɛ lɛ ron nɛ. Cä ciek dee nööŋ. Dakɛn, of course, ka thin, but dakɛn. Cä ciek dee nööŋ kä Africa mi nyam mi tɔt. Mi kɛn i̱ ben dak. Ŋa biɛ lar ɔ. Ɛ kac. Dak kɛn ɛlɔ̱ŋ di kuɛn kɛ 1, 2, 3, 4. Mi ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ ci kɛn 100 dee thiaŋ. Nɛ yɛ tɔnɛ bi jiɛn bi yio̱k wä thär bi nyam tɔt bi yio̱k kuɛn bɛ ben gua̱a̱ bɛ dhɔl tiɛn ti rini kɛ bɛ kɛ ben ɛn kɛ bɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ji̱ di̱t bɛ ben ɛn ji̱ ram ɛ kɛ thul biɛlɛ ba ben pɛl ɛ gar mi jäl kɛ thul biɛlɛ ba ben naŋ already. Ji̱n puɔ̱nydu bi jiɛn puɔ̱nydu la ji̱n bi nyal bi ɣä nööŋ kä Africa bi nööŋ gua̱a̱ mɛnɛ ba bä naŋ ɛ dhol mi tɔt mi dɔ̱ŋ. Ci ŋu lat ɛ puɔ̱nydu ji̱n gua̱a̱r ɛmɔ ki ji̱n dämaar ɛmɔ ŋu ci lat ɔ. Bi nyan nath bi nööŋ kä America gua̱a̱ mɛnɛ ba bä naŋ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Imagine kɛ yio̱w di lätdi kɛ 12 hours. Kɛ yio̱w di lätdi bec ti cuc ti di rɔm ni ciɛ muɔrä kɛ kɛ. Kɛ yio̱w di lat ti di tëkdu di yɛ gɛr kɛ kɛ. Ti di ciɛ muɔrä di kɛ luäk kɛ kɛ. Bi wä kuɛn gua̱a̱ mi kɛ nyam mi tɔt mi ci ji̱ nhɔk. Bɛ rɔ gaŋ puɔ̱nydu kɛ bɛ mi camɛ bɛ jek bɛ rɔ gaŋ puɔ̱nydu kɛ bi ciɛ mani duɔr jek. Ɛ yɔm mi ciɛ kuɛn as well cɛ chance jek ci nööŋ kä US gua̱a̱ mɛnɛ bɛ ji̱ kuit. Bɛ ji̱ päl. Ɛŋu ci kulɛ lat ɔ? Ɛŋu ci lat ɔ? Mi go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bi thuɔ̱k bi lat ciɛ muɔ̱ɔ̱rɛ kini la community. Yeah, I know. My wood lat in nɛnɛ kua waste time dɛ. It's okay. Thara ma kɛ tëkdɛ kä ruadɛ ji̱ tɛkɛ dɛ. No matter what. Ba thuɔ̱k ba dhi lat kä ba lat community. Do̱n Nuɛri thil kua bo̱o̱ thi̱n. Ba thuɔ̱k ba lat. Min go̱o̱rɛ lar yɛ jɛnɛ. Mi go̱o̱ri kuën. Ti ci rɔ rial kɛ nɛnɛ bi kuën gat ku. Ku pek Africa ku pek US government ku rɛ guar nyin tiɛn dek thin mi bi kɛn di nhɔk. Kä mi ci jek kuëni kɛ nyam tɔn mi tek Africa kɔ ca rial kɛ kɔ di kuën. Kä di ram mi nhɔk di nyin te kɛn. Kuën ni kä ŋäth jɛ nɛnɛ cieŋ ni Africa. Every years. La ri nhial a te nin puɔ̱nydä. Kɔ as long ci wä tek runda rɔ jɔr. Bi jek la duŋ nɛn di kɔŋ. Ɛ nyam tɔt ci kuɛn ɔ mi ci kuɛn ci wä bany piny. Beny mɛ wi̱i̱ naŋ naŋ yɛ kä go̱rɛ. Once ba lor wi̱i̱ di go̱lä. Kiɛ bɛ lɛl yiëk wä la nyin ŋa̱rä. Ɛŋu? Tɛr kɔn yiëk kɔn ŋäcɛ kɔn wuni. Yɛn gua̱a̱rä kɔ. Ɛŋu lät kɔn mi ciɛ jɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɔ? Bi nyɔk jiɛn bä ji̱n cieŋ mi di̱i̱t. Buk kuɛn kɛ gat mi tɔt mi la gat ɔ. Ci gat tɔt ci ku nööŋ yɛ ci nööŋ duel guap bɛ ben guic ni ji̱ guap ben guic ni piny gat ɔ. Gat ɔ mi kuil dap la ji̱n. Gat ɔ ci kuɛn kä Africa min kulɛ pal kura ri gat ɔ ci ben nööŋ duel mi te gat ɔ thi̱n mi kɛn gat ɔ ni jiɛn kä rɔ gɔ duel. Guic ni jɛ piny a gat ko. Imagine, a car mi te rin mɔnɔ mi ci kɔn community luth. Go̱o̱ri jɛ nɛn can community can ɛ luɔth go̱o̱r nɛn bi kɔn rɔ an kulɛ gɛr kɛ tëk dan dɔŋ te kɔn thɛn. Ɛŋu go̱o̱ri kɔn nɔ nɛn banɛ kac banɛ lat i̱ tɛk mɔnɔ. Ji̱n mi ci guic kɔn nɛnɛ ci go̱o̱ri bi tekɛ cɔw mi tɔt mi la dhol mi tɔt mi ci nɔk gatku diaal woc kɛ cɛŋ. Ji̱ ca dhɔl a gatku, gatku kɛ important kä ji̱ kɛ future. Woc kɛ duel kudu mi ci kɛ dee ci kɛn 18 cop kɔ ba ben guic ni jɛn gat tɔt tɛ run wal ba däk piny mi ri̱cdiɛn ɛmɔ bi kɛn ben guic ni jɛ piny duel yɔ kɛ bi kɛn go̱o̱r pim kɛnɛ. Wocɛ naŋ kɛ dhɔr dɔŋ kiɛ kɛ tekɛ dhorkiɛn jiök kɛn ɛn canɛ dan kɔ mi ci te run wal ba däk wi̱c ɛ guam ɛn ci kɛ rat kɔn di jur di lät di wä gua̱a̱r kɛ ruat di lät. Ci te ci kut ci muɔrɛ. Gat dun nyam dhol tɔt cu kuɛn kä Africa mi ci nöŋ ɔn guamɛ. Ɔn ɛ ko̱o̱n ɛn ɛ la puɔ̱nydu la ji̱n. Woc gaatku bia ciɛŋ yɛn jɛ yɛn da̱rɔ. Mɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ feel di. Kä mi go̱o̱rä bia te kɛɛl cu gat naath mi tɔt cu nöŋ rɛy ganku ti ri̱cniku. Ni ji̱n ci dee feel ci tɔ̱ni yɛn kɛ gat ɔ. Di yɛ feel ci tɔ̱ kɛ gat ɔ kɛ mi guic i̱ gat wut i̱ tiɛni. A kukɛ ni nyur kä sitting room kɛl kuäär wi̱diɛn. Kuäär muaŋkiɛn ti lät kɛn ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ. Imagine. Bia jiɛn i̱ yɔ bia wä romdun. Yɛn gatdu. Ɛŋu la dɛkdiɛn kɛ yɛ tɔ̱ yɛn gatdu mɔ. Ɛŋu la dɛkdiɛn. Thilɛ kɛ dɛk kɔn wä cia tɔ̱ yɛn gatdu. Ɣɔn ɛ kɔn ɛn ɛ gatdu mɛ tɔt ɛmɔ mi ci nhɔk kɛ wä bia te kɛɛl yɛn jɛ mɔn ɛ woc gaat ku ta̱a̱ i̱ duel yɛn da̱r ɔ bia kɛ lɔ yop yɛn da̱r ɔ. Ɛ thil ram nɔŋ te thi̱n. Can rɔɔdan woc kä kac, can rɔɔdan woc kä ciaŋ jiäk kɛnɛ city. So kɛ cäŋ walɛ kä ci lɔcdä jɛ tɛth. Bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Dee lim ni yɛ nɛy diaal ti dɔ̱ŋ ti ku thuŋ tɛc ti ca kuɛn ɛ tɛ kä America gua̱a̱. Ji̱n ciek ɛmɔ kɛ dhɔr bum. Thilɛ gua̱a̱ mi ci dak, thilɛ gua̱a̱, thilɛ wut mi dɔ̱ŋ mi leny wut mi dɔ̱ŋ. Please. Kɛm ni dhɔr bum. Rial rɔɔdu kä ɔnɔ kɔn ni cia bi dak in cɔwdu mi ti mi la riɛk kɔn jɛ kɔ bia thuŋ ni jɛ cäŋ dhɔrun. No matter what, ɔnɔ ni dɔ̱ŋ bi ŋa̱ran ti bi kɔn tëkdan bi kɔn a yɛ. Ram mi bi liŋ ɔnɛ kiɛ ram mi bi lo̱k ɔnɛ nɔmɔ ni cä ruac thi̱n. Riɛk dee kä ruaadɛ kɛ ɣöö kɔn Nuääri lo̱k kɔn lat kɛ thuɔ̱k. Mi lo̱k kɛ thuɔ̱k wër gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n mi nhɔk kɛ thuɔ̱k just luäk rɔɔdu kɛ jɛ. Information kam nɛ la lueek ni kɔn diaal kɔn ila Nuääri kiɛ ila community Nuääri. Nhɔakɛ yɛn yɛn diaal. Nɛ mɛ dharan ruac kɛ yɛmɔ. Peace. Love you all. Bia tekɛ mal. Mal jɛ kɛ cäŋ.